Acha sir, tini boro wo, bo 6 tarik bo mas wo, bo khlungmo ba puja khemo ba krungnoi zaga wo chung khupongmaimo dei, tma ong bo ye krungnoi brekhe ong saphai mi ni bo ni tui sa sakhlai ri di. Acha, joto chini bo Tripura ha ni chini Bru rko houhgra zagra ba je nai tongnai rao, bo nang channel wo, bo nang channel madhyam nang tini yo bo kau no ang sa nai. Hing khe joto no nang khaphang khakchangmo riphi ou skangther no. Hing khe nang tini yo bo kau song ha ba chung ma sa nai no klái ha. Khe bo ong tongmo khe skang phuh wo chung bo chini Bru mthoh khe Kaskau Rai Council chung snam phuh wo chini chung joto no chung ek dol no tong ou. Hing khe chung abo keha dol wo tongmo wo Agartala Rajbari yo Kunjobon no chung Rajmata bai tui ye chung aro wo hodaigri taoh bodei khe program tini ni sal wo, mainouhma ni sal wo chung program khe phuh wo. Abo ni pai ye chini aro dol bsing yo rang ri tui ye, hing khe kisu samung khe bo nini organization ni je songothon ni niyom niti no tui ye chung salaimo. Aro zaga wo kau bonglai thing yo, khe chini keha bukphaoh nung ha, keha chini dol ni bsing yo ekta ongso keha ongkhaoh, abo brang kaoh thanng. Khe kaoh thanng pho chung chini Bru mthoh chung Kaskau Rai Council ni chini registration tong ye chung abo no tui ye chung aro program khe ha, chung abo ni por bo se 3 bochor keha zaga achouh nai hing khe Rajmata bai nang 3 bochor ma khe nai khe chung aro 3 bochor khe phai ha to. Khe khe phai phi khe abo 3 bochor khe mani abo kau salai thing yo no aro no tre phehlaimo aboro bai. Aboro khe main hota khe chini bromnang Ponchram Reang, akhe bini dol wo tong ou. Abo je brang aro Rajbari yo abo khe nini brang jang tui du dili rangmo. Aro Agartala se khe ma hodaigri program. Abo ni bosor poro pho. 19 wo chung keha no, 20 wo pho khe ma kau. Abo kau no se onglai ya khe brang jang kau nang thanng ha, brang khe Delhi ram khe thanng, chung khe bo Agartala wo no chung khe tong. Hing khe chung abo ni bosor pho, abo ni tre keha bosor pho 21 wo pho, 2021 wo pho chung Agartala no chung no khephi tong kho. Khe brang khe aphuh khe jang bo Omorpur ni bkhaoh, bo Paharpur de tang boro zaga khe khna. Abo le ang moito ya na jang, Hajra sora de khe ha, abo le sisuh ya, abo le ang bau thanng ha, abo le chung sa ya. Hing khe abo dei khe onglai ye se bar khe ong. Hing khe chini registration ni mote wo chung chini trust body, chini Bru mthoh ni je trust deed khemo, abo ni mote wo pho chung 4 bosor por por khe chini bo leadership, chini aboro zaga wo chung reforms khe ma tong ou. Bosi brima khe chini terms tong ou. Hing khe abo terms mote pho brang ong ya, akhe brang taoh wo skang pho ni terms wo khe 4 bosor ni abo chung khe tong pho khe Kripajoy Reang no kaskau tongmo. Hing khe chini aboro chini registration terms mote khe 4 bosor por por khe slái ma tong ou aboro. Rule tong ou chini aro. Bylaw tong ou chini abo. Hing khe abo no brang mani ya. Khe brang mani yang bo ye brang abo baihkhouh thanng ha brang, baihkhouh ye no brang dol pho kta kha ha. Dol kta kha ye brang khe kmai ha, Kaskau Rai Porishod hing ye brang pet pho juda khe ha, akhe brang ni official address pho juda khe ha, motto pho juda ong ha. Ang simo jora le brang registration kroi. Ang simo jora le brang registration pho kroi brang. Chini le Bru mthoh ni registration tong ou, chini khe transit wo 471 2018. Aboro chini, abo ni mote se chung to somosto program ba somaj wo je chung social work khe tongmo, abo ni mote se chung samung tang ou. Hing khe abo le go se sinai ha, brang no brang bikhe, brang no betang ou chung bikhe ong, chini thing yo chini registration mote wo chini chung je bylaw ni mote wo je chung salaimo, dol mthoh ni mote wo chung. Abo zaga wo program chini Bru zaga wo chini social work khe tong. Rai ketham kamo khe, rai ketham kamo bo tong ou. Rai ketham kamo khe taoh samo, Ponchram ni leadership wo Kripajoy Reang kaskau, Deboram Reang rai. Abo ni phe khe Songrongma mthoh hing nang khna khna le. Akhe joto lgo pho sipai ou, abo le Songrongma mthoh wo Khonaram khe keha no pho manai phi ya ni, bung no pho songmo no, songmo no, je no le ba khe, tre tre kaskau rai skang se songphi tongphi ye, taoh no le bikhe kta songla phi ye khe bung khe, ane brang no le manai ya hing sa pho. Abo bo bung khe uchih kta songla phi mi, aro wo tre keha, kaskau khe bo, Khobara Reang, akhe Rai khe bo Bidyajoi Reang de, kma mung khna abo ang sisuh ya Rai ni kau le. Abo dei khe tong ou, akhe brao thing pho kuno bylaw registration le kroi. Chini le registration chini Bru mthoh ni le joto kisu semo tong ou, Rai bikhe hoh nai, Kaskau bikhe hoh nai, Houhloi Chudri bikhe hoh nai, aro jaga Bandari bikhe hoh nai, Karbari bikhe hoh nai, pah soipaimo tong ou chini le abo le, clear se chini le abo le. Rule boi tong ou chini thing yo. Abo government no chung trust wo deed khe ha chung abo. Hing khe tre maha sir no, bodei khe kenoi ketham ka tong khe, rai ka tong khe, nini mote no message le kma no ri? Ang chini Bru lgo no message ri nai ou, je brouh chini Bru lgo no bodei khe bibranto khe tongnai rao no chung socheton ong ye mthoh nai nang nai. Are khe bo bodei ma brouh je abo dei khe mula ye benami yo je bodei khe khe tong ou, lakh lakh rang rom tong ou, hazar hazar zaga wo nini, chini Bru zaga wo nini ma pho ma tang kroi mani, social work kroi mani, registration kroi mani, program khe tong ou, rang rom tong ou, bichar achar khe ye, abo no chung totally stop khe nang ou abo dei khe khe ye. Bo ekmatro chini Bru ni young generation rao pho choung nai nang ou, akhe je houhgra kaham, ulgo kaham, abo rao pho bodei khe choung ye mthaoh nai nang ou, abo khe thaoh nai are khe thaoh ya bro le. Ma hing khe brao ni ego le, brao le kuno niyom niti sringkhola mani naima brouh ya. Akhe te the kau, 2018 wo chung Kaskau Council jokhon gothon khe ha, chung abo ni bosi yo no chung registration pho khe ha. Akhe to Khonaram Reang bung Khobaram ba nini Anil Joy Reang no bung Kaskau songmo le bone 2021 wo se. Hing khe already je somaj wo nini Kaskau rai tong khe bung le kma songma tong phi. Bo proshno no ang brao no khe mai ou. Hing khe te the kau Ponchram Reang. Ponchram Reang le already se nini dol pho bone mane expel khemo se bone. Bini bibhinno samung chema samung tangmo hing ye. Bini khe rang chámo tong ou. Dol ni mmung wo bung rang tang khe ye bung rang chámo tong ou. Abo bo ye abo manoi no aro zaga wo chung khe sa ha, no ong ya, chung dol bai ong ya hing ye chung bung no sukos pho rimo, bung abo sukos ni pho jobab ri ya, bar bar chithi rimo, meeting pho meeting wo waiha pho phai ya. Abo dei khe chung chini Toikormo ajang Dokhin no achouh ou. Ringmo. Brang phai ya. Akhe brang ringthou, brang pho ringthou chung thanng nai hing khe brang abo khe chung no khau meeting khe ou. Ponchram song khe abo dei khe brang dol kaoh thanng ha. Hing khe brang ni term pho pai ha brang ni. Registration ni mote wo aro wo Ponchram pho soirimo tong ou, Kaskau Kripajoi pho abo soirimo tong ou. Hing khe brang abo terms mote yo brang 4 bochor brang complete ong thanng ha. Abo ni phai khe chung uchih je executive body tongnai rao majority la ye chung aro zaga wo chung council. Akhe taoh chini Kaskau khe Pulindro Reang, akhe Rai khe bo Doctor Bimal Reang. Bo khe chini, chung khe registration krito, chini ekta system wo chung chole mi se bo le. Tre ma chung khna phmo, all NGO. Bru ni all NGO khe nang achouhlai hingmo le, abo le, tui achouh ma no tui nang sa. Abo all NGO le chung achouhlaimo le abo le ma tan kau se, abo le chung emne besorkari khe achouh ya, sorkari babe je bo customary law ni hing ri yagmo bo ye, aro ADC yo achouhlaimo se, abo le ang thanngmo thanng ya, akhe aro ni je the the si being kho khnamo le, abo le customary law ni bisoi tui se salai ou. Acha, hing khe tre maha, bisi ang question sung ya. Upadi, upadi bo lai thanngnai bubagra je rimo. Chung khna ou ba nuh ou. Khe abo upadi le sbo no ri ya, ma, jang nang no de ri ya, na brang no de ri ya? Abo le upadi le do. Chung tong phuh wo Kripajoi bai Deboram no chung tnang tnang ye Rajbari, Rajbari hing jang bai sa tei si ya brao. Abo zaga chung tnang tnang ye ri ha, sni le ri ha, akhe abo dei kheno nini bo upadi ri yagmo brang chung no, cha nang upadi ri pho nang, nang sunglai nai ba, nang somaj ba. Hing khe chung mani ou hing no Rajmata sakhlai ha do. Abo le raja bai le chung jogajog mo le temon ekta ong ya. Are pho no yakgu ya chung raja bai pho sni le ri ri ha. Abo dei kheno chung thannglai ha. Taoh dei ong ya khe thanngmo ta hosom bujom phi ya dei bo ma ta khe dosomi khe. Aro zaga pho chung tnanglai ha, thannglai ha, abo dei khe ong ye. Abo khe chole tong ha do. Hing khe jang raja khe abo brang tam paimo bo brang sa ya khe baska de. Brang tam pai ha, abo hing salai ya. Hing khe abo ongmo bai khe taoh brang abo hosom bujom khe bo Tiprasa hoda ni tola tong se thanng thanng tong ou brang le. Joto somoi le brang khupo mai pho slái ya, abo se abo Tiprasa hoda khe abo tre bai pho jugle khe. Tre tre kongthai bara ni neta rao pho jug khe abo thannglai ya na abo se. Abo hing le ajibon le khe upadi le tong ya. Bo le ni democratic system mo ba. Hing khe taoh sara nini stress, nini registration khemo tong le khe abo mung wo. Abo dei khe chole nai nang le khe bo system ba. Boro wo je taoh bo mainouhma khlungmo wo, sbo bo khe minister rao phetma rao tong na. Tini yo de, tini yo phetma tong je khnamo ni mote khe, akhe aro ni source chini biswosto chini ekta, khupo chung maimo khe, tini ro chini thing yo program phetma khe chini kendriyo montri kcham, chini abo bromnang nini Protima Bhowmik ji phetma tong ou, akhe tre kha khe chini ron minister tribal welfare ni Bikash Debbarma mahasoi phetma tong ou. Are hing ye chung program ready ong tong ou. Aro wo tre tre NGO ni kau de. Chini songothon le joto se tongpai ro le chung. Chung aro wo nini Kaskau tong ou, Kaskau Yaksong tong ou, Rai tong ou, Rai Chapia tong ou, Chapia Kha tong ou, Khandol tong ou, Karbari tong ou, Bandari tong ou, abo dei khe Dugria tong ou, Mugria tong ou, abo dei khe pak chini 27 pati ka wo chung ro. Akhe ada le sori chaya ba phai mai ya, kintu je sori kaham rao le joto no uposthit. Joto tongpai ou, boro tongpai, jang tongpai ou. Aini snimung khe, aini mung khe bo Sanjit Reang, akhe mpha hingmo khe Uaingsouh Mpha, aini para khe bo Toikormo, Holy Cross o, South Tripura o. Aini por khe bo Kaskau Yaksong, bo Bru Mthoh wo. Acha sir, tini boro wo, bo program o ba bo mainouhma khlum thing yo, buktu buktu minister phai ye tini, mane attend ong phai nai, bo no tuisa sir. Ta porjonto je khobor, bo khobor onusare khe Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma phai nai, hing khe Protima Bhowmik ex Central Minister bung phai nai. Hing khe boro rchah ni krung, msa ni krung le abo dei ma rao le phai nai de tini le? Phai nai. Bo khe keha khe chung nimontron khemo Haduklau ni. Hing khe tre songha khe bo Naisingpara ni. Bo duita souhphai se tong ha taoh. Mohila bo msanaima dol. Acha, hing khe tini hoha lang khe de tongnai na, bo hoha man ba de ma tre pho de tongnai de? Emne to brang bai salaimo khe 12ta, akhe bo local chrai rao brang pho msanai hingpai tong ou, khaba chapai tong ou, khe bo 12ta ong kha khe 4 ghonta le emne se ais thanng ou. Aini snimung khe Hornath Reang, ang khe bo Bru Mthoh ni chairman. Mung khe Hornath Reang.